Kobedo cawa ni atye i studio ma kilwongo ni Galaxy Record atye ki producer madit i Gulu City kany ma ngene ki nying ni Ones Beat. Yao kit ma iwinyo waco kwede man producer madit i Gulu City kany lwonge ni Ones Beat en tye producer madit i Galaxy Record kany ya so en bene macalo producer rom aroma ki luwer so lok eni bene gudo area ma mege so atamo ni omyero kong bene wawiny ki bot en lok mu oo botwa ni so ladit Ones Yes please. Um, lok tye mu oo botwa ni uh, yub ma pol kare bedo mwaka ki mwaka i Northern kany ma i agikki pa mwaka weng inongo ni kimiyo award ki lawer ma nongo otimo maber. Ci dong mm, dul pa luwer mukene i butgi igi pe tye mayom kit ma organizer guyubo ki yubgi ne ci wamito kong wawiny ki boti kong macalo in pien nongo ki nominating nying dano um, titwa kong bedo wek uh, lwak ma pud owinyo lakwed gubed ki ngec. Ber an apwoyo lwak weng ma tye ka neno TV man. Yub me Numa Award obino dok tye gin maber mada ma tye ka konyo kit me ilo luwer i Northern Uganda. Pe luwer keken, comedian, DJs, MCs, producers ki mukene mapol ata i industry me Uganda kany ma an acwako lokke. Yeah. Um, nongo ci ka apenyi kong lapeny acel mo so ka itye ki ngec ber ci iwacciwa ka bene pe ingeyo ci bene iwacciwa. Um, wawinyo pi pi yub moni kenyo ni En i nino dwe acel eno ma nongo ma nongo yub tye i pece kwica ee en nino acel-lu bene gitye ka yubo show i Datamino ma nongo gitye kelo Azawi and en jo ma ki nominating nyinggi ni gitye bene ka cito show kun ka supporting Azawi so macalo in ah tammi ineno calo gin eno ni bedo calo rungula mo pe tye iye? Ya kit aneno kwede kumeno ni pien ka an ayubo gina mo Ma nongo pi nino enoni an ngat mo bene tye ka yubo gin macel cel ma nyuto ni olo to nongo fight mo olo tye bene kit aneno kwede ya. Okay so me aryo doki wawinyo bene ni um, tye ngat mo tye ki yubbe ma owaco ni i nino dwe acel eno ma nongo kitye ka miyo award-ti omyero luwer ma pe ki nominating nyinggi gucit i The Covenant ka namba acel i Gulu City kany i yub me show ma meggi. So pe angeyo kite gwok in iniang kwede gwok pat ki kite ripot oo botwa. Ya atemo niang bene lok meno pien ingeyo lok me Numa Award eni kit ma an awinyo bene rumors ki bot dano tye ni ngur ngurne tye ni jamine pe tye atir pe tye real ya. Labolle calo nining gini nining? Pien pol luwer gitye ka complaining ni pe ki nominating gin but gin giyelle I yo weng i mwaka aryo mukato angec i bat at the end nyingi pe okati i kin nominees. Ok, macalo in producer, in producer madit i Gulu City kany nongo ah, dano mapol owok ki i cingi kany and in bene i kin piny woro nongo iwinyo kit ma wer wot kwede. So, neno pa in, ineno jo ma ki nominating nyingi ni ki jo ma pe ki nominating inongo calo aroca roca mo tye ka moko kede jamine tye wot i line. An kit aneno kwede olo to ne aroca roca tye pien luwer mukene guyelle matek and wer gubedo hit i mwaka aryo-ni weng ento still nyinggi pe okati. Iromo konyowa ki labolle acel aryo mo? Labolle ka anen kong kin luwer ma guyelle matek ma gugoyo hit ento nyinggi pe okati Aneno Romeo nyinge obedo pe, ki Janet Prisca nyinge obedo pe, ki an ikoma ni bene nyinga obedo peke. Yeah man. Yeah. So um, wan opwoyo matek. Uh, nongo adong ki lok acel boti, en aye ni amiti uh, tam ma megi bot jo ma giyubo yub me award eno-ni kacel ki luwer ki producer, MCs ki like promoters ki jo mukene-ni. Now tam ma mega ma aromo miyo bot Organizing Committees me Numa Award ene me tic ki ada pien awinyo rumors bene tye ni jo mukene tye ma dong guwilo award oko ma dong gitye ka kuro nino anina ka tye lok ada ci aneno ni gine pe ber guti ki ada gubed ryel ci jami weng bibedo atir nywero nywero mo bibedo pe i industry me Northern Uganda kany. Ok, wan opwoyo matek. En obedo producer madit i Gulu City, lwonge ni Ones Beat i Galaxy Record. Galaxy Record kono tye nonge i Bus Park. Kit ma lanen Deben owaco ni pud peya guminiwa gin mo wek wan ocatgi maber ci jami bibedo maber. An apwoyo matek.